Kä dämuɔɔr pi lual ja̱a̱n kä. Ey, ci mama dee cɔl bɛ bändä. Ani bɛ ni ja̱a̱n jɛ. Mi yien yɛ, diɛ yien kɛ reason. But ciɛ dee yien baŋ nɔnɔ. Ti ŋuc bär can mi nɔ rɔc. Mëë jiɛn kɛ mëë ŋäc i̱ luɔth ɛ kɛn. Mama, ni ŋäc cieŋ ɛ jiɛk kɛn yɛ. Mëë ti kɔn run wɛr ɛ wee tam, mëë ti kɔn run wɛr ɛ wee. Ni ŋäc cɛ cieŋ ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛn. Ŋa̱cä ma cɛ cieŋ ɛ jiɛk kɛn ɣöö ram wal a pal kɛn. Ŋa̱cä mi ti mi kap kɛn thilɛ mi jiɛk mi jiɛk kɛn. Ŋa̱cä ti kɔn kɛn. Yeah, yeah, okay, okay, okay. Gua lɔŋ gua, gua, all right, all right, all right. See you. All right, thank you. Ca lɛ yɔr kɛn jɛn gua. Hello? Yeah, ɛn gat kan, yeah. Yeah, ŋu dee ji̱ luäk kɛ jɛ? Oh, okay. Ji̱n tuɔɔk? All right, all right. Cɛ gua, cɛ gua. Duŋni ni mɛ bä luɔt ɛ bɛ jek. Ɔi, riet mi nyɔk bä la ruac riet mɔ tiɛn go̱r thil mi go̱r thil ni ɣöö lat kɛ lɔ̱ŋ. Kuɛ la ɣöö mi bi jak kap kɛ bɛɛk bi lat kɛ bɛɛk ɛn jiɛn wi̱i̱ ji̱ wi̱i̱ gua̱a̱r lat kiɛ wi̱i̱ duel gɔ̱r kiɛ wi̱i̱ go̱r män kiɛ wi̱i̱ gua̱a̱r kɔan bi ku guic. Naŋ.